traveling with DidiDoBrasil.com. Here crossing over the Alberg Mountain. DidiDoBrasil.com. A van for 8 and an Austrian guide. This is Didi in Niederkofler. We are QGG, GG in Niederkofler. Temos uma van para 8 pessoas e estou viajando pela Europa. Tá? Aí, se você quer alugar uma van com motorista, com guia oficial da Áustria, vai na minha página dididobrasil.com e acessa. E vamos viajar. Aqui eu estou passando pela montanha Alberg, entre Tirol e Vorarlberg. Abraço. Olá, aqui é Didi, dididobrasil.com. Mi página. Ahora yo soy guía oficial de Austria y también tengo una furgoneta para 8 personas. Y aquí estoy pasando por las montañas de Tirol. Aquí es el pase Alberg entre Tirol y Vorarlberg. Y eso es. Si usted quiere viajar conmigo, es simple. Y a mi página dididobrasil.com. Y manda un email, un correo electrónico. Gracias, hasta luego.